Kan Baibal ca kan i thimmi cu James a ngan pali a hme pakhat in pahra a si. A sau pah caah ka duhnak zawn tete kha ka rak thlir lai i ka rak rel lai. Nan i siknak le nan i velhnak vialte hi khuazei in dah an rat? Nuamhnak nan duhnak in an ra i cu nan duhnak cu nan pum chungah khan anmah le anmah aa do lengmangmi an si. Thil nan duh, sihmanhsehlaw nan ngei kho ṭung lo. Cu tikah mithah nan ngamh. Thil ngeih kha nan duh, sihmanhsehlaw nan hmu kho ṭung lo. Cu tikah nan i si i nan i vel. Nan duhmi kha Pathian nan hal lo caah nan hmu lo. Cun nan hal tikah nan hmu kho lo, zeicahtiah nan i tinhmi kha a ṭha lo. Nanmah nuamhnak ca lawng i hman awkah khan thil cu nan hal. Panganak in ka rak rel ṭhan lai. Pathian nih kan chungah a chiahmi thlarau cu duhnak ṭihnung in a khat tiah Cathiang nih a timi kha sullam ngei lo a si tiah ruat sual hlah u. Sihmanhsehlaw Pathian pekmi vel cu cunak hmanh in a ṭhawng deuh chinchin. Cathiang nih a ti bangin Pathian nih aa porhlawmi cu a doh hna i mi toi i aa dormi kha vel a ngeih hna. Cucaah Pathian nawl kha ngai ko u, khuachia kha doh u law aan zamtak ko hna lai. Pathian cu naih u law aan naih ve hna lai. Misual mi hna, nan kut kha i ṭawl u, mizathiam hna, nan lung kha i thianh u. Ngaihchia in um u, ṭap u law ai u. Nan nihnak kha ṭahnak in thleng u. Nan i lawmhnak kha ngaihchiatnak in thleng u. Bawipa hmaiah toidor tein um law amah nih an hlorh hna lai. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. James cauk hi zumlotu hna Bawipa an theihnak hnga dingah ṭialmi si loin Bawipa a thei ciami phundang kan chim ahcun a piangthar ciami hna nunning dawh in Khrihfa nunzia dawh in an nun khawh nakhnga ding caah ṭialmi ca a si. Cucaah James chungah cun cuti na tuah ahcun na lung nai thleng lai, Bawipa dawtnak cu cu bantuk a si ti kha a kan cawnpiak lo i nuncan ziaza Khrihfa a simi nih Bawipa a zummi nih zeitindah kan nun awk a si ti hi tam deuh a chim caah Biakam Thar chekhlattu hna nih cun James cauk cu Biakam Thar i phungthluk bia ti tlukin an rak kawh. Khoika James nih dah a ṭial? Baibal ca chungah Biakam Thar ah James hi minung pali kan hmuh khawh hna. Pakhatnak cu Alphaeus fapa James a si. A pahnihnak cu Jesuh Khrih a rawitu Judah Iskariot i a pa James a si ve. A pathumnak James cu Zebedee fapa Johan he unau a simi James a si ti si. I hi James cauk a ṭial lai tiah ruah bikmi cu ahodah a si tiah cun Jesuh Khrih i a nau. Nu khat pa dang a nau James hi a si lai tiah ruah a si. A hleice in zei ruangah dah cu ruahnak cu a chuah tiah cun Anih hi Jesuh Khrih a nun lio ah Jesuh Khrih a zul i a pawngkam ah ai hel lenmi a si lo nain Jesuh Khrih thihnak in a thawh ṭhan tikah Khrih a zumtu hna, zultu hna lakah ai tel i an lakah hruaitu zong a si i lamkaltu a ngan hlei nga kan rel ahcun Jerusalem i pumhnak pi zongah hin hruaitu pakhat in a rak dirmi pa a si. Ca a ṭial tikah James cu Biakam Hlun a thei ngaingaimi pa a si ti hi fiang tein a lang. Bia a chim tikah Baibal ca nih Cathiang nih hitihin a chim si lo mei ti kha cherhchan ah Biakam Hlun hi a lak lengmang. Culawng si loin Jerusalem Council an tuah lio i a voikhatnak Khrihfami nih khawmpi kan ti lai cu Jerusalem pumhnak pi lamkaltu a ngan hlei nga an rak tuah lio ah hin an rak chimmi bia tampi. tampi cu James cauk ah hin hmuh khawh ṭhan a si. Cu lawng si loin bu chungah hitihin nan cawlcangh ning a si. Nan umtu ding ning a si. Nan ṭhut nan to ning a si. Ti zong kha ṭha tein James nih hin a chim caah amah nih a tonmi experience chungin amah nih Khrihfabu a zohkhenhmi hna chungah a rak chuakmi chungin Khrihfa nunzia taktak hi hihi a si awk a si ti hi James nih hin a ṭial tiah ti khawh a si. Ca a kuat tik hna ah zeitindah amah le mah kha ai ti tiah cun Pathian le Bawipa Jesuh Khrih i a sal ka si tiah ai ti. Phundang kan chim a si ahcun keimah hi i meihset ning law keimah tein cun theih awk ka tlak lai lo caah ka pa Pu Lal Kung i a fa a panganak ka si tiah i meihset a fawite. Cuti kai meihset ahcun cuti introduce kai tuah ahcun a ka thei bal lomi nih ka pa an rak theih a si ahcun an ka theih fawi lai. Cuti si loin phundang in rianṭuannak lei in ICBC ah Bawipa rian a ṭuantu ka si tiah i meihset ning law mi nih an ka theih zau lai. Cunak hmanh in cun Europe kan kal ahcun ICBC zong kha an thei tuk lo i Reverend Dr. Hre Kio Khrihfabu ah ti i introduce lo ah khan cun an kan thei kho lo. Ke hei ti duhmi cu kan i pehtlaihmi minung pakhat khat i a larmi minung kha kan chim hna tikah mi nih theih deuhmi minung kha kan chim hna tikah theih colh kan si. Hika hin James hi Jesuh Khrih a nau taktak hei si sehlaw nihin chu nih kan lungput le kan sining ahcun zeitindah a vai introduce hnga tiah ka ruah tiah cun keimah cu nan biakmi nan zulhmi nanmah an khamhtu hna Jesuh Khrih a nau dakaw ka si tiah i ti seh law tuchan kan lungput le kan sining ahcun kan i chim men lai tiah ka ruah. Sihmanhsehlaw ka hin ai dawh tukmi a lungput ai dawh tukmi le khuaruahhar a simi cu Pathian le Bawipa Jesuh Khrih a sal ka si. Bawipa rianṭuantu ka si ti zong ai ti lo i a sal ka si tiah a ti. Hika i a hmanmi sal timi hi commentary an ṭialmi ah a sawh duh taktak tiah an timi cu bond servant tiah an ti. B-O-N-D, bond servant ti khi si. Chim duhmi cu anih cu sal nu le pa nih an rak hrin caah Khrih le Pathian i sal ah ai tuah si loin sal i an tlaih caah hranhram in an tlaih caah Khrih le Bawipa sal i a va can si loin amah duhnak tein Bawipa na sal ka si lai. Bawipa nangmah tangah ka um lai. Bawipa na kut tangah rian ka ṭuan lai tiah mah tein pumpek in a vai apmi sal khi a sawh duhmi a si. Si ṭhat caan zongah Bawipa na sal ka si lai i si chiat caan zongah Bawipa na sal ka si lai ti kha James i a dirhmun a si. James kong a ṭialtu pa Robbie Booth timi nih hin James cauk a ṭial i cu ahcun socio-economic condition in the time of James timi kha a langhter. Sipuayi, luhmuh yi, James chan lio ah zeidah rak um ti kha a langhter i cu chungah cun Annih i an economy system hi capitalistic economy system a si ve tiah a ti. A yinshin sipuai. Phundang kan chim a si ahcun tangka hram tangka tampi a neimi mirum hna an lalnak sipuai a si. Cucaah sifak tampi cu an lo kha an ṭuan kho ti lo i an lo ṭuannak ding caah kuliman an pe kho ti lo i an lo ca i phun dingmi ah thlaici an cawk khawh ti lo tikah anmah lila cu mirum kut ah an i ap i mirum nih lei ṭhaṭha lo ṭhaṭha an rak lak dih ti si. Cu bantuk mirum cu zakhat ah zeizat dah an rak si tiah cun zakhat ah minung pakhat 1% lawng an rak si. Zapi cu sifak in nikhat ṭuan i nikhat a eimi dirhmun ah James chan ah hin an rak um a ti. Mirum mi cu an rak rum i tangka in neihchiah in an rum lawng si loin 3P an rak nei a ti. Pakhatnak cu power, oza ana, ṭhawnnak, mi huap khawhnak power an nei. Pahnihnak cu privilege, a khuih. Ramkhel rian ah kai cu lai an ti si ahcun sifak cu mi nih an thei hna lo nain mirum pa a si ahcun mi nih rak conglawmh a si ti si. A pathumnak phi cu zei phi dah a si ti ahcun popular, an lar ti si. Cucaah cu kong cu James nih a ngan pahnih a hme pakhat in pathum ah a rak langhter i Khrihfabu chung hmanh ah hin mirum pawl cu an rat tikah sui tlangtlang kha an rak i hruk i thil tleutleu kha an rak i hruk i cu bantuk minung biakinn chung an rak luh tikah hika hin rak ṭhu tiah a hmaitlar ah ṭhutnak ṭhaṭha he an rak pek hna ti si. Sihmanhsehlaw sifak fa cu ṭattimtiam tein thil chiahru te a rak i hruk tikah nang cu va kal law a dir in va dir ko. Khika khin va dir ko asilole tangah va ṭhu ko. Mi lakah ra hlah tiah sifak le mirum thleidannak nganpi a rak umnak chan ah a rak umnak hmun ah cu hna pawl cu nun chimh in James nih hin ca a rak ṭial. Khrihfa kan nunnak kan zoh tikah kan nun hi Khrih nih a nun a kan hrawmh i a kan hrawmh lawng hmanh si loin a nun a kan pek i a chungah a kan khumh i a thisen kan caah a pek i a thihnak thawngin nang le kei cu Khrih i a fa tiah amah he pumkhat kan sinak thawngin cohlan kan si. Cucaah Khrihfa kan nunnak hi ai hrawmmi nunnak, Khrih he ai pehmi nunnak, nun hrawmnak ah hram a bunhmi kan si. Culawng si loin Laimi kan si caah hlanlio kan nu le kan pa hna nih an nun ah nun hrawmnak hi an nunphung a rak si i Tang cheu in tang ruk tiang hi Thantlang ah sianginn ka rak kai. Thantlang khua cu cu lio tiang ah cun lam pakhat lawng a um i khualupi mithi an um zongah khuatawdeng i dawr a tuahmi nih hin dawr an kharpiak dih hna. Zeiruangah mithi um ahcun i hramh phung a si ti kha kan nunphung a si. Tangka an neih lo zongah fanghra maw fangkua maw an neih chun te 40 50 te kha i put in mithi va bulh a si. Ruak inn i hmai i langh lo ahcun an zawt i an kal khawh lo hmanh ah kan nu le kan pa hna hi an rak i phuhrung i cuticun nun an rak i hrawm. March thla 24 i a chuakmi 2025 The New York Times article pakhat a ṭialtu pa cu Sopan Deb timi a si i cu pa nih a ṭialmi cu American minung pawl hi hlanlio nakin atu chan ah hin an i lawm lo chin lengmang a ti. Cucu nih a langhtermi pakhat, a sign pakhat cu zeidah a si tiah cun solo dining may be the sign a ti. Cu article cu a ṭial. Cu i a ṭialmi ah cun zeidah a langhter tiah cun American ram ah kum 2023 tiang ah cun minung 100 ah 53 hi mah tein rawl va eimi, rawl dawr ah mah tein a kal i mah tein a ṭhu i mah tein a eimi an si a ti. Sihmanhsehlaw 2025 kan tlin tikah cun a hleice in kum 25 tang mino cu 180 midang he nun hrawm an duh ti lo. Midang he biaruah an duh ti lo i midang he rawl ei ṭi an duh ti lo i atu ah American restaurant nih an i tuah cuahmah mi a herh lai tiah an ruah cangmi hmailei kum li kum nga ahcun a herh cang lai tiah an ruahmi cu family ṭhutnak bantuk cabuai saupipi hi an dawr in a um kho ti men lai lo tiah ca ṭial. Cucu zeidah a langhter ti si ahcun nihin i kan umnak kan vulei nih hin keimah ka ṭhat ahcun keimah ka lahkhah i kai cawm khawh ahcun nang kan herh lo ti nunphung ah nihin ah hin khua kan sa. Cu nunnak nih cun a kan zulh lengmang. Japan ram ah cun an rawl einak hmunhma pawl hi solo diner timi pumpak te lawng a rak ra i rawl a rak eimi an tam tuk cang caah minung pakhat ṭhutnak i tuahmi dawr hi tampi an um cang ti si. Cu cu article ṭialtu pa nih American hi kan i nuamh lo chin lengmang nak a ruang pakhat cu hawi he kan um duh ti lo, hawi kan herh ti lo. Technology hi kan hawi ah kan i ser i cell phone pakhat hi kan hawi ah kan i ser i cun cu nih cun kan nun hi a hrawh tiah a ṭial. Kan i lawmh lonak a ruang zong a si tiah a ṭial. Dawtmi nulepa hna, James a ngan pali kan relmi ah hin a ṭialmi te ah hin amah le amah a phi ai pek dih. A result kha a chim hmasa i zeidah a chim tiah cun nan i siknak le nan i velhnak vialte hi khuazei in dah an rat? An bu chungah i siknak, i velhnak a um ti kha a fiang. Mirang Bible ahcun pin deuh in a ṭial wars and fight a ti. Ral a tho. Nan karlak i ral nan thawhnak le nan i vuaknak nan i siknak vialte hi a ti. Cucu a phi a chuakmi kha a si. Cucu Jeim nih a hmasa a ṭial i khuazei in dah an rat a ti tiah cun mah ca lawng nun nan duhnak in an ra ko lo maw tiah a kan ti. Mah zawn lawng nan i ruat i nan hak a kau i nanmah ca ṭhatnak lawng nan kalnak in i siknak le i velhnak vialte hi a rami a si ko lo maw ti. Nihin chun ah social media kan zoh tikah patlang pipi, pacang pipi, puitling pipi, nutling pipi video camera hmai ah i chiah riangmang i mi ṭhatlonak a chimmi kan hei tam ning. Kanmah le kanmah kar i kan hei i rem lo khawh ning. Chin miphun kan si timi compound name kha la duh ti loin pengtlang ah kan hei buai ning. Ruat ve hna hmanh usih. Nan i siknak le nan i velhnak vialte hi a ti Jeim nih khoika in dah an rat tiah cun a ti. Pumpak zawn lawng nan i ruahnak in khan si ko lo maw? Nanmah larnak nan i kawlnak in khan a si ko lo maw ti hi Jeim nih nihin ah Laimi hna kan nun ai dawh lomi hi a phi a kan pek tiah ka ruah. Cun a ti rihmi cu a ruang a cang cangmi cu i siknak le i velhnak, i tuknak le i thahnak a cang cang. Cu a ruang cu pumpak ṭhatnak nan kawl, nanmah duhmi lawng si nan duh. Hiti hin fak ngai na ṭial. Thil nan duh, nan ngei kho lo i nan i si nan i vel i mithah hmanh nan ngam a ti. Keimah ta, keimah ta. Kan mindset ah hin, kan thluak ah hin zeidah a um cang tiah cun I or you. Keimah lo le nangmah. I or you concept nih cun mi pahnih hi zeitik hmanh ah a kalṭi kho lo. Nangmah maw kal lai asiloah keimah maw a kal lai timi peng a si. Hihi miphun a hrawktu, nun a hrawktu, nun i hrawmnak vialte a kan hlothlautu cu I or me, nangmah maw keimah timi lungput hi a si. Cucaah cun Jeim nih a timi hi nanmah lawng nan i duh i thil nan duh i nan ngah kho ṭung lo i mithah nan ngam. Cucaah cun Bawipa sinah hal u ca Bawipa sinah thla nan cam lo a ti. Thlacam ah khan phun hnih in a kan cawnpiak. Thla nan cam lo cu te Bawipa sinah thla cam u. Bawipa nih nan caah an pek hna lai, pe khotu cu amah a si ti. Thla nan cam nain micheu cu nan ngah lo a ti. A ruang nanmah duhmi tlinternak dingah thla nan cam a ti. Nihin ni Laimi zumtu kan nunnak hi James cauk i a kan cawnpiakmi nih a khen taktak tiah ka ruah. Cucaah cun nan motive nan lungput a hmaan lo caah nan thlacamnak hi Bawipa nih an let hna lo ee tiah a kan ti. Phundang in kan chim a si ahcun James nih thlacamnak kong ah a kan cawnpiakmi cu Pathian kha na duhmi pi kha na hakkauhnak pi kha sal bantukin tuah na fial. Cucu thlacam a si lo tiah a kan ti. Pathian a duhnak tu kha na duhnak i canter kha thlacamnak cu a si ti hi Bawi Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi thlacamnak in kan hmuh khawh. Cucu Matthai ngan paruk a hme pahra a si i thla nan cam tikah vancung ah na duhnak a tlin bantukin leicung zongah na duhnak tling seh ti hi kan thlacam dingah a kan cawnpiakmi si. Leicung ah keimah duhnak tling seh ti hi Bawipa nih thlacam ah a kan fialmi si lo. Thawngṭha chim minthang Spurgeon nih a timi cu zumtu tampi kan thlacamnak Pathian nih a kan leh lomi cu a ti. Thla kan cam tikah Pathian kha sal bantukin rian kan fial. Bawipa va damter. Bawipa na hna a tlak ahcun ti si loin ka damter, tangka ka pe, cucu ka duh tiah sal bantukin rian kan fial a ti. Hakkau ngai in kan duhmi cu Pathian tlinter dingah kan chimh i Pathian hihi rak tuah tiah sal bantukin order kan pek a ti. Cucu Pathian min chiatter, Pathian min ningcang loin va hmang hlah timi nawlbia pahra chung i tuah lo ding i a kan fialmi kha kan buar a si tiah a ti. Thla kan cam tikah Bawipa na duhnak a si ahcun keimah nih cun hihi tlinter law ti ka duh. Sihmanhsehlaw Bawipa ka caah a ṭha lai a si ti kai theih lo. Na duhnak a si ahcun, na hna a tlakmi a si ahcun hi thil hi tlinter ko ti tu hi kan thlacamnak a si deuh awk a si tiah a ti. A tanglei ah khan a von chim rihmi cu zumh awk tlak lomi minung hna tiah a ti. Mirang Baibal ahcun hlawhhlang nu bantuk minung hna tiah a ti. Vulei he i hawikomh hi Pathian he i ral si ti hi nan hngal lo maw? Vulei taksa duhnak nih nunnak kha in ṭemṭawn hna hlah seh, kha chung khan i phoih u tiah a kan cawnpiak. Cun a tanglei ah a hme paruk binak ah cun aa phorhlawmi cu Pathian nih a doh hna i a ti. Ai phorhlawmi minung va doh dingah Bawipa nih a kan siang lo. Amah nih a doh cangmi hna an si. Aa tangdormi tu kha Bawipa nih a hlorh hna. Minung lakah hlorh na duh ahcun minung hlorhmi si cu chikkhat te ah a dih. Na Bawipa tangah i dor law Bawipa nih an hlorh a si ahcun cu hlorhnak cu zungzal in a nguhmi a si. Kha vialte kha an i huatnak le an i dohnak le an i ralnak i a hrampi a si tiah a ti. Cu vialte nih cun nun hrawmnak timi vialte cu a hrawh i pumpak i nunnak I or you timi nunnak ah khan a kalpi tiah a ti. Cucaah zumtu nih hitihin nan nun awk a si. Cucu zeitindah nan damter lai? Nun nan i hrawm khawhnak hnga dingah zeidah nan tuah lai tiah a hme pasarih in a tanglei ah hin a kan cawnpiak. Pathian nawl kha ngai ko u tiah a ti. Pathian nawl ngaih a kan fial. Submit to God tiah a ti. The Anchor Yale Bible Commentary nih hi kong ah hin a ṭialmi hi ka duh tuk hringhran. Pathian nawl ngai u timi a sullam cu Minung duh ningin ukmi ram chungin Bawipa uknak ram ah va lut u ti khi a si a ti. Bawipa nih na nun a uk a si ahcun zei he dah tahchunh ka ti ka tahchunh duh ti si ahcun US ram ah citizen kan si tikah hin responsibility timi ṭuanvo kan ngei i benefit timi a khuihzi zong kan nei. Cu kan ṭuanvo cu sikan an sermi vialte zulh a si. Rian kan ṭuan tikah ṭhek pek a si. Cu ve bantukin cozah nih a kan kamh vemi kan benefit cu kan pension tikah cozah sinah lahkhah ei khawh a si. Harnak kan ton tuk sual ahcun food stamp le Medicaid sok khawh a si. Ram pakhat i kan um tikah cu ram nih cun a rammi hna nih tuah dingin fialmi rian a um i ram uktu hna nih rammi ca tuahpiak dingin pekmi a um. Cucaah cun Jeim nih hin Pathian nawl kha ngai ko u a ti tikah Bawipa uknak tang tu ah khan va kal u law nan nunnak kha Bawipa nawlbia tang tu ah khan va nung u ti khi a kan cawnpiakmi a si. Bawipa nawl si ko seh tiah mah duhnak in Pathian duhnak a kawl hmasami thinlung si loin Bawi Jesuh Khrih nih a ṭih tuk vemi thihnak chungin luatnak ding caah a Pa Pathian sinah thla a rak cam i ka Pa na hna a tlak ahcun hi hrai chung hin ka luatter ko ka ṭhialpiak ko. Sinain a thlacamnak kha cu tiang lawng a si lo. Sihmanhsehlaw keimah nawl si loin nangmah nawl si ko seh tiah Jesuh Khrih nih hin thla a cam. Bawipa sinah na nunnak ap timi cu James nih nun kan i hrawm khawhnak hnga ding caah first step ah a biapi taktak in a kan cawnpiakmi a si. Bawipa sin i kan nun kan i ap tikah cun cu he pehtlai in Karen Hong an timi Taiwan journalist nu nih hin amah cu Self Love for Women timi cauk zong a ṭialtu a si i amah nih hin ca pakhat te a ṭial. Journalist rian a si, nifatin leng chuah kha a rian a si. Cu ahcun a pa cu feeding tube kha rawl a ei khawh ti lo caah rawl ronhnak thup kha a hnar in an tuah i nazi 24 chung nikhat ah thlop hau in a um. Cu lio ah cun a nu kha a paw a dam ve lo caah surgery tuah ding a si ve. Fa fangkhat an ngeihmi si amah. A rianṭuan lo awk ṭha lo, a nu umpi awk lo ṭha lo, a pa zohkhenh awk lo ṭha lo. Ka vulei hi a dih a ti. Ka thazaang kai check tikah zeiti hmanh in tuah kho ding ka si lo i sizung chungah hmunhma a um lo caah ek inn ah ka kal i ka khuk kai bil i Bawipa keimah cu hihi ka si. Ka tuah khawhmi zeihmanh a um lo. Nangmah nih ka teipi ko. Ka hmailei ah a ra dingmi hi ka nunnak le zeidah a cang lai ti kan theih rih lomi ah hin nangmah nih ka hruai ko tiah Bawipa sinah thla ka cam a ti. Zeiti i ka nu le ka pa ka zoh hna ka thei lo a ti. Sizung dangdang ah an um. Ka pa cu 24 hours zoh haumi si. Ka nu zong surgery ai tuah i a zarh in sizung ah a rau. Sihmanhsehlaw Bawipa nih ka pa zong ihkhun cungah kum 14 tiang zohkhenh khawhnak a ka pek a ti. Ka thazaang a dih hlei maw tiah a dih hlei lo. Sihmanhsehlaw Bawipa sinah ka ap hlan ahcun zeitindah ka nunnak hi ka kal lai ka ti ka thir ee ti. Nain Bawipa kha ka thilrit tuk Bawipa ka phur kho ti lo. Nangmah nih ka chawng ka ti. Bawipa sin i ka ap hnu ahcun ka tuahmi aa dang lo, aa khat ko. Sihmanhsehlaw ka thilrit mi vialte Bawipa nih a ka chan dih a ti. Nihin ni ah zumtu hna, zei ruangah dah kan thilrit a zan tawn lo tiah cun Bawipa sinah kan pe ko nain pei kan seihchiah lo cu. Bawipa sinah kan pe ko nain pei a tuah taktak hnga maw? Ka thilrit hi a ka hrawm taktak hnga maw tiah Bawipa kan seihchiah lo kanmah nih het chet. kan va ṭuan ve lengmang cu. Cucaah cun Jeim nih thazaang kan pekmi cu Bawipa sinah hin i ap ti kha thazaang a kan pek. Pahnihnak i thazaang a kan pekmi cu khuachia kha do law an zamtak hna lai a ti. Phundang in kan chim ahcun khuachia kha na huam ahcun va do a kan ti lo. Comment a kan pek. Do. Zarhpini caan ah khuachia kha do law kan ti lo. Zarhteni thlacamnak na rat caan ah khuachia khi va do law kan ti lo. A zungzal in khuachia kha doh a kan fial. Nazi dai, second dai. Nazi pakhat nikhat voikhat khuachia doh a kan fial lo i nifatin kan nunnak ah kan thaw kan dawp tluk in khuachia kan doh lai a ti. Cucu nawl a kan pek i laksawng hmuh ding a kan kamh. Comment zong a si, reward zong a si. Greek biafang pahnih ai fonhmi a hman ti si i hi ah hin khuachia kha va doh u law tinak ah hin stand and against timi dir u law doh u hi biafang pahnih hi a komh. Chim duhmi cu ready tein khuachia hi nifatin nazitin kan nunnak ah hrawk dingin a rami kha a zungzal in rak doh u. Khatalei in kan church senior pastor nih khuachia doh ko seh. Kan evangelist pawl nih khuachia doh ko hna seh. Nubu thlacamtu pawl nih khuachia doh ko hna seh ti kha a si lo a ti. Minung pakhat nih ai awh i dohpiak si loin pumpak cio nih kan sin i a rami khuachia rak doh cio. Cu doh tikah cun zarhkhat ah voikhat, thlakhat ah voikhat ti si loin a ni fatin nazi tinte kan sin i a rami khuachia tukforhnak kan doh lawnglawng ah hin an zamtak hna lai tiah kan ti. Bawipa i bochan a kan fial. A pahnihnak ah khuachia doh a kan fial. A pathumnak i a kan fialmi cu oh hika hin van chim ta ka duhmi cu William Barclay nih Hermas timi pa i ca a ṭialmi kha cherhchan lak in a timi cu khuachia nih Khrihfa cu a doh cu a kan doh khawh a ti. Asinain Khrih i a fale pawl nih khuachia kha kan rak doh peng ve a si ahcun tlu lakin a kan tlai kho taktak lo ee a ti. Dawtmi hna, zeiruangah dah zarhkhat cu a ding lo i a ṭha i a hmaizarh ah a ding ṭhan ee? Zarhkhat cu a sual lo i a ṭha i zeiruangah dah a hmaizarh ah a ding ṭhan ee kan ti? Khuachia doh kan timi hi nifatin nazi tin kan doh a hau. Dawtmi hna, kan tluknak lengmang a ruang cu kan huam caan lawngah khuachia doh ah kan i thawh. Kan huam caan lawngah Satan tukforhnak vulei titsa duhnak doh ah kan i thawh. James nih thazaang a kan pekmi cu zumtu hna a zungzal in khuachia kha doh u law an kaltak hna lai tiah a ti. A pathumnak i kan rian a kan fialmi cu Pathian cu naih u law an naih ve hna lai tiah. Hihi sawmnak a si i biakamh a si. Bawipa khoika paoh ah a ummi Pathian a si. Thumkomh Pathian kong kan ṭial tikah hika hin general meeting zongah kan i el ngaimi cu Pathian cu khoika paoh ah a um khomi timi le a ummi Pathian. A um khomi Pathian a si. Khoika paoh ah a um kho nain Bawipa kha a neihmi sinah hin Bawipa nih a neih ve hna ti hi Jeim nih a kan chimh. Cucaah cun cu a kan sawmnak ah cun thianter kan herh maw? Damter kan herh maw? Kan thilrit a rit tuk maw? Bawipa neih usih law a kan neih ve lai ti hi Jeim nih a kan cawnpiakmi si. Misual hna, nan kut kha i ṭawl u tiah a ti. Mizethiam hna, nan lung kha thianh u a ti. A fak taktak. Zeiruangah dah kan pum lu zong a um, mit zong a um, ke zong a um i zeiruangah dah kan lung le kan kut lawng hi a chim hnga timi hi ruah tikah phungthluk bia ngan pali a hme 23 ahcun na lungthin kha ṭha tein veng tuah, zeicahtiah cuka cun nunnak cerhti kha a put a ti. Kan lungthin hi kan kai kan chimmi, kan kut i kan tuahmi, kan ke i kan kalmi ai thoknak a si. Ti hnah a si, ti hram a si. Cucaah cun hi nan lungthin ah hin Jeim nih thiang tein chia u. Vulei nuamhnak le zeidang vialte hna khan Bawipa bia in khan khahter u ti kha Jeim nih a kan cawnpiak. A ti rihmi cu nan kut kha thiang tein i ṭawl u tiah a kan ti. Kut kan ti paoh ah biakam hlun ah a chimmi cu tuahsernak a si lengmang. Tuahsernak. Nan khuaruahnak a simi nan thinlung kha thianter u law tuahsernak lei ah a tuahtu kut hi thianh u tiah James nih thazaang a kan pek. Panganak i a kan fialmi cu ngaihchia in um u, ṭap u, nan nihnak kha ṭahnak in thleng u, a ti. Biakam Hlun profet hna nih sualnak in an miphun an khah tuk tikah zeitin an ti hna? Buri vai khuh u law, vutcam vai phulh u law, ṭap u law Bawipa sinah thla cam u ti hi. Phundang kan chim si ahcun lungchirnak, i ngaihchihnak hmelchunhnak kha a si. Ngaihchiatnak, ṭahnak kan timi hi i ngaihchihnak hmelchunhnak kha a si. Ngaihchia in ṭap u ti kha Biakam Hlun ah a hlei in Jeremiah te hna zongah kan hmuh khawh i Nathan nih David a va sik i Uriah nupi Bathsheba a sualpi i nun a va chimh lio zongah khan Bawipa Pathian minung a si vemi David nih cun a thinlung ai chir i Bawipa sinah ṭahnak in Bawipa sinah chirnak in Pathian sinah a nun ai chir ti kha kan hmuh. A panganak i tuah kan fialmi cu rak kir u, nan sualnak vialte kha i chir u ti hi a si. A paruknak ah cun zeidah a kan fial tiah cun Bawipa hmai ah caang hranak ah um i toidor tein um u law amah nih an hlorh hna lai a ti. Minung le minung i hlorh si loin Bawipa hlorhmi si hi James nih a kan fialmi a si. Walter Bruckman timi pa hi Old Testament theologian a si i minthang ngai a si. Tukum ah khan a kan thihtak. A pam tuk ka ti, ka ui tuk hringhran ve. Cu pa nih cun Money and position timi Bible nih zeitindah a kan cawnpiak? Phaisa le neihchiah timi hi Bible nih zeitindah a kan cawnpiak timi cauk a ṭial i cu a cauk chungah a chep pasarih a ṭial. Tampi cu ka la lai lo. A pakhatnak ah cun zeizong vialte kan neihmi hi a gift from God a si ti. Bawipa i a laksawng lawng te an si ti. A pasarihnak i a ṭialmi cu cucaah cun na neihmi vialte hi inn paṭha dirhmun in Bawipa caah hmang hna a kan ti. Lin Tweets nih The Soul of Money timi cauk a ṭialmi ah voikhat cu Chicago i rawl an sernak food factory pakhat kha an rawl kha ningcang lo deuh vakin a hnawmtammi maw a um maw zei maw si ka thei lo. An company cu a min chia ti. A min chia i Lin Tweets cu zei ah dah rianṭuanmi si tiah cun vulei ah hin rawlṭamnak um hlah seh tiah vulei rawlṭamnak sifahnak vialte dih seh ti rawlṭamnak dohtu rian a ṭuanmi nu a si. Cu Chicago i company pakhat i an min a chiat lio ah cun cu company in cun an rak ka chawnh a ti. An rak kan chawnh i rak ra law donation pek kan in duh, a hlu pek kan in duh tiah an ka ti. Professional tein kai hruk i ka va kal a ti. Inn dot sangpi ah ka va kai i kan boss pa khan chungah a um ka khin va tong tiah an ka ti ti. Ka va lut i keimah cu cu ka i rianṭuanmi ka si. Donation pek kan duh nan ti caah nan donation lak ah ka ra tiah ka ti ti. A ka zoh bak lo a ti. Minute 5 ka nei chim na duhmi chim law chuak tiah an bawipa nih cun a ka ti ti. A ka ti ka chim lai ka ti zongah a ka zoh lo i amah lei kai her zongah a ka zoh lo i check cu thong 50 a ṭial i a ka pek ti. Ka chim ti lo ah a ṭha lai tiah ka ruat i thank you ka ti ka chuak ti. Dathle ka kai cit i ka um a nuam lo. A tangka lawng a kan pek i a thinlung in mihar bawmh duhnak a nei lo timi kha fiang tuk in ka hmuh tikah thlarau chimh bantukin ka nunnak ah la hlah, la hlah. Kha bantuk laksawng kha la hlah. Kha bantuk hlutmi kha la hlah ti lawng te hi a chuak a ti. Ka kal i inn ka phan a ti. Zan hnih chung thla ka cam a ti. Bawipa, hihi ka lak ah maw ṭhat lai, ka lak lo ah dah ṭhat lai ti thla ka cam. A zei ti hmanh in cu thong sawm nga lungtling lopi le ui tuk bu i a ka pekmi phaisa in Africa ram ah rawlṭammi pawl rawl va pek ding kha ka nun ah a celh lo i check cu ka khirh a ti. Ka khirh i note ka ṭialmi cu Sifak timi cu bawmh a duhmi hna le sifak a dawmi nih lawnglawng nih kan bawmh khawh ko hna tiah note ka ṭial a ti. Cu nih cun Chicago i mirum pa thinlung kha rian a rak ṭuan i a hmaizarh ahcun keimah kha au ti loin amah nih a rak ka ton i kum 20 chung thla fatin te phaisa petu a hlutu ah ai chuah tiah a ti. Dawtmi hna, thlaithar ni ah nihin ah thil kan rak chuahpimi hna hi Baibal ca chungah kan hmuhmi le a kan cawnpiakmi nun hrawmnak lungthin in a rami si. Nun hrawmnak timi ah hin zeizat dah na pek timi nakin zeitluk in dah Bawipa na dawt timi hi lamhruaitu a si zungzal. Bawipa a dawmi nih cun Bawipa caah siannak an nei, pek duhnak thinlung an nei. Bawipa a dawmi nih cun minung le minung hawi caah pek duhnak thinlung an nei, siannak an nei. Nun hrawm timi cu Khrihfa nun a dawhtertu Khrihfa phung, Lai phung a si. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.